Laṣel n ddunit, ixef 22. Mbeɛd ayagi, Illu ijerreb Abṛaham, inna-yas: Abṛaham! Yerra-yas-d: Anɛam. Illu yenna-yas: Ddem mmi-k awḥid-ik, win akken i tḥemmleḍ, Isḥaq, truḥeḍ ɣer tmurt n Murya. Dinna, efk-it d asfel yerɣan, deg yiwen n wedrar ara k-d-mleɣ. Azekka-nni, Abṛaham yekker-d ṣṣbeḥ zik. Yerra-yas tabarda i weɣyul, yewwi yid-s sin n iqeddacen-is akked mmi-s Isḥaq. Iqedder isɣaren i wesfel yerɣan, dɣa yekker, iruḥ s amkan-nni i s-d-yenna Yillu. Ass wis tlata, Abṛaham yerfed allen-is, iwala amkan-nni si lebɛid. Abṛaham yenna i iqeddacen-is: Qqimet dagi kenwi d weɣyul, nekk akked weqcic-agi, ad nali alamma d dihin, iwakken ad neɛbed, mbeɛd ad d-nuɣal ar ɣur-wen. Abṛaham yeddem-d isɣaren-nni n wesfel, yesbebb-iten i mmi-s Isḥaq. Netta yewwi deg ufus-is timest akked lmus, dɣa dduklen di sin, ruḥen. Yenṭeq Isḥaq ɣer baba-s Abṛaham, yenna-yas: A baba! Abṛaham yerra-yas-d: Anɛam a mmi. Isḥaq yenna-yas: Attan tmest, atnan yesɣaren. Anda-t izimer i wesfel yerɣan? Abṛaham yerra-yas-d: A mmi, d Illu ara d-inuben i yiman-is izimer i wesfel yerɣan. Imiren, dduklen di sin, ruḥen. Mi wwḍen s amkan-nni i s-d-yenna Yillu, Abṛaham yebna dinna aɛalṭar, yessers fell-as isɣaren, icudd mmi-s Isḥaq, yessers-it ɣef uɛalṭar, sufella n yesɣaren-nni. Abṛaham yeẓẓel afus-is ɣer lmus, iddem-it-id iwakken ad yezlu mmi-s. Lmelk n Umeɣlal yessawel-as-d seg yigenni, yenna-yas: Abṛaham, Abṛaham! Abṛaham yerra-yas: Anɛam. Lmelk-nni yenna-yas: Ur tteẓẓel ara afus-ik s aqcic, ur s-xeddem acemma. Tura ẓriɣ belli tettaggadeḍ Illu, imi ur yi-tekkiseḍ ara mmi-k awḥid-ik. Abṛaham yerfed allen-is, iwala deffir-s yiwen n ikerri, yeḥṣel deg linjel. Abṛaham iruḥ, iddem-d ikerri-nni, yefka-t d asfel yerɣan deg umekkan n mmi-s. Abṛaham isemma i umekkan-nni Yahwa Adunay Iri, yeɛni Ameɣlal ad d-inub. Daymi i s-qqaren ar ass-agi deg udrar n Umeɣlal, Ameɣlal ad d-inub. Lmelk n Umeɣlal yessawel-as-d i Abṛaham tikkelt tis snat seg yigenni. Yenna-yas-d: Ad ggalleɣ s yixef-iw, d lehdur n Umeɣlal, imi i txedmeḍ ayagi, ur yi-tekkiseḍ ara mmi-k awḥid-ik, ad k-barkeɣ, ad sseftiɣ tarwa-k, ad ten-rreɣ d aṭas, am yitran n igenni, am ṛṛmel ɣef yiri n lebḥer. Tarwa-k ad ṭṭfen timdinin n yiɛdawen-nsen, s tarwa-k ad ttubarken leǧnas merra n ddunit, axaṭer tuɣeḍ-iyi awal. Abṛaham yuɣal-d s iqeddacen-is, syenna dduklen, uɣalen ɣer Bir Cibaɛ. Abṛaham yezdeɣ di Bir Cibaɛ. Mbeɛd ayagi, ssawḍen-as-d lexbar i Abṛaham, nnan-as: Ula d Milka tesɛa-yak-d aqcic i gma-k Naḥur. Ɛus, amenzu-ines, terna-d Buz, Qamwil, baba-s n Aram, Kisid, Ḥazu, Fildac, Ildaf akked Batwil. Batwil yeǧǧa-d Ribika. Tmanya n warrac-agi d Milka i ten-id-yesɛan i Naḥur, gma-s n Abṛaham. Rawma, tameṭṭut nniḍen n Naḥur, tesɛa-yas-d ula d nettat arrac: Tibaḥ, Gaḥam, Taḥac akked Maɛaxa. Amin.